Þá förum við í 9. dagskrálið þessa fundar og tökum fyrir fundagerðir borgarráðs frá 19. júni, 27. júni, 3. júli, 10. júli, 24. júli, 14. ágúst, 21. ágúst og 28. ágúst. Hefur enginn kvatt sér hljóðs? Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur kvatt sér hljóðs. Já, forseti, góði borgarfulltrúar. Ég skal ekki vera langorður hér í undir þessum lið. Ég ætla ekki að fara í gegnum allar fundargerðir borgarráðs og tína upp einhverja liði. Ég ætla að einbeita mér að einum lið í síðustu fundargerðinni og hann er númer 18 í fundargerð borgarráðs frá 28. ágúst. Og þar fjölluðum við 6 mánaða uppgjör og fórum vandlega yfir það á borgarráðsfundunum og fengum ágætis gögn. Það sem við viljum gera hér borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins er að leggja fram bókun undir þessum lið. Og aðeins áður en ég kem að henni að þá er það auðvitað áhyggjuefni að arðhluti eða borgarsjóður er rekinn með tapi upp á 2,3 milljarða, 600 milljónum verri niðurstaða heldur en svona áætlun gerðir á fyrir. Og auðvitað vonast maður til þess að þetta lægist eða líður á árið, en það er auðvitað mjög mikilvægt að takast á við þetta. Nú, þetta var svo kynnt þannig í gögnum frá meirihlutanum að það væri hins vegar jákvæð rekstrarniðurstaða á A og B hluta til samans, að segja samstæðinni. En þegar maður greinir það aðeins að þá sér maður auðvitað það að mjög stór hluti af þeim 3,7 milljörðum sem að þar er í afgang er matsbreytin fjárfestingaeigna eins og kallað er upp á næstu 2,4 milljara, það er að segja hækkun á eignum félagsbústa áallu hækkun með markasverð sem að tekju færist. Þannig að þetta eru auðvitað ekki peningar í hendi með neinum hætti, þetta eru peningar sem fara út í sjóðstreymi, enda þegar maður skoðar veltuhyfrarekstri fyrstu 6 mánuðina að þá er það ekki nema 2,3% af tekjum. Veltu fyrir og rekstri er 2,3% tekjum en þyrfti að vera svona 14-15%. Þannig að forseti, með leyfi forseta, þá ætla ég að lesa bókunina og lík þessari umfjöllun á því. Áslutareikningur Reykjavíkurborgar fyrir janúar til júní 2014 ber með sér að rekstu borgarsjóðs hefur vestna milli ára og er 600 milljón krónum lakari en áætlanir gerður ráð fyrir. Tap á borgarsjóði er með 2,3 milljarðar en var 1,9 milljarðar ára undan. Rekstrarniðurstaða samstæðunar er einnig verri en á sama tímabili ára undan þegar tekið hefur verið til hækkunar á eignum félagsbústaði sem er reiknu tali upp á 2,4 milljarða. Rekstrarniðurstaðan er óviðunandi, ekki síst eða litið til þess að útsvarstekjur hafa hækkað tæpan milljarð króna. Þessi niðurstaða á rekstri borgarsjóðs kallar á uppstokkun og nýja hugsun í rekstri borgarinnar. Þar gildir að festast ekki þeim hugsunahætti að borgin eigi að sjá allan rekstur sjálf, eins og skal vera meginregla samkvæmt samstarfssáttmála meiri hluta flokkana fjóra. Ég sendi þessa bók. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur lokið máli sínu, þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég ætla að taka til máls undir fundagerð borgarráðs frá 24. júlí. Þar kemur svar frá, þar er lagt fram svar við fyrirspurn okkar borgarráðsfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem var lögð fram í maí. Og fyrirspurn okkar hljóðaði svo með leyfi forseta. Borgarfulltrúum er ekki heimilt að nota bifreiðar í eigu Reykjavíkur borgar, en í starfskjörstum til þeirra gert ráð fyrir kostnaði við rekstur bíls. Komið hefur fram í fjölmiðlum að Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi hafi aðgang að bifreiðum í eigu borgarinnar og einnig að bifreið borgarstjóra. Óskað er eftir upplýsingum um hversu lengi borgarfulltrúinn hafi notið þessara bílafríðinda, hversu umfangsmikil þau hafi verið og hvort umrædd bílanotkun hafi hlotið samþykki forsætisnefndar. Og svo er spurt að því hvort bílatengda starfsskýrslur til borgarfulltrúans hafi verið skertar í ljósi notkunar hans á bifreiðum í eigu borgarinnar.
Og það eru þetta kunnari frá þurfa að segja, það mjög mikilvægt þegar að að ræða laun eða fríðindi til borgarfulltrúa þá og raunni allra starfsmanna borgarinnar að þá sé farið eftir skýrum reglum í því samhengi. Borgin hefur þetta þurft að taka á því ef talið að misnotkun starfsmanna sé að ræða og svo líka bara til dæmis í sparnaðar aðgerðum á síðustu tveimur kjörtímabilum þá var auðvitað reynt að lækka kostnað við í borgarkerfinu og þar á meðal kostnað við bíla. Nú þegar að við höfum og við borgarfulltrúar höfum að sjálfsögðu yfirstjórnunar og eftirlitshlutverki að gegna þannig að þegar að við fáum ábendingar það sé að málum með óeðlilegum hætti eða eitthvað mætti betur fara þá ber okkur að sjálfsögðu að kanna það og spyrjast fyrir málið og það var gert í þessu tilviki. Það var reyndar bara það kom fyrst fréttir fram fyrst í fréttablaðinu og síðan í morgunblaðinu upplýsingar það að borgarfulltrúar væru að nota bíla í Reykjavíkur borgar þá kom fram í fréttablaðinu að það væri borgarstjóri, forseti, borgarstjórnar og svo formaður borgarráðs. Síðan kom fram þegar fjallað var um málið í morgunblaðinu þá kom fram að þessi umræddi borgarfulltrúi væri að nota bílinn sem staðgengill borgarstjóra og þetta er ekki alveg að sama en þegar að þannig semst í júlí þá var lagt fram svar við fyrirspurn okkar sjálfstæðismanna um málið og þá kemur fram í svarinu að umræddi borgarfulltrúi hafði sem borgarfulltrúi afnota bíl borgarstjóra þegar hann gegndi starfsskyldum sem staðgengill hans og síðan bætt við og stöku sinnum í opinberum erindagjörum við Reykjavíkurborgar. Það verður semst ekki annað ráðið að svarinu en að hann hafi, þetta er óljóst svar, en það verður ekki annað ráðið að því en að einn borgarfulltrúi hafi notið bílafríðinda umfram aðra í verulegu mæli. Þannig að það á þess að þessi skilgreint nánar í þessu opinberu erindagjörðir þá hlýtur að vera átt við erindisrekstur sem fellur undan starfssvið svokallaðs staðgengils. Maður veltir í fyrir sér, og það virðist ekki vera, ég finn ekki gögn um það, hvar ákvörðum var tekin þessi bílafríðindi. Formlega ákvörðum virðist ekki að vera tekin þar til bærum með tangvættvangi, til dæmis í forsætisnefnd. Nú margir aðrir borgarfulltrúar eru mikið á ferðinni í opinberum erindagjörðum án þess að þeim standi til boða afnota bifreiðum borgarinnar eins og virðist hafa gerst í þessu tilviki. Það er auðvitað brýnt að skýra reglur gildum bílafríðindi kjörinna fulltrúa, auðvitað ekki að útiloka þau séu með einhverjum hætti og að komið verði í veg fyrir notkun þeirra á bifreiðum Reykjavíkurborgar án þess að skýr heimild liggi fyrir slíkt. Nú, varnandi, en þessu var svarað í fjölmiðlum af borgarfulltrúanum og sagt að hann var að nota þetta sem staðgengill borgarstjóra, svo var líka nefnd til söguna borgarstjóri sem eru þetta löng og áratugalöng hefð fyrir að noti bíl á vegum borgarinnar og það líka hefð fyrir að forseti borgarstjóri gera það, en það eru mjög skýrar samþykktir til það í samþykktum kjör og starfsaðstöðu kjörna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg. Þá er tiltekið sérstaklega að forseti borgarstjórnar hafi afnota bifreið og bifreiðastjóra vegna starfa sinna. Og út frá þessu ákvæði, af því að hann er kjörinn fulltrúi, hann er ekki starfsmaður, borgarstjóri er jafnframt embættismaður, en það eru við hinni borgarfulltrúarnir ekki. Þannig að forseti borgarstjórnar, það skuli vera tekið skýrt fram í 7. grein samþykktanna, að hann hafi afnota bifreið og bifreiðastjóra vegna starfa sinna. Þá má sjálfsögðu gagn álykta það að eigi formaður borgarstjóra eða staðgengill eitthvað slíkur að njóta þess líka, þá sé skýrt kveðið á það í einhverju samþykkt. Ég hef ekki að það fundið slíka samþykkt en kannski borgarstjóri geti upplýst það. Mér langar líka að fá svar við því varðandi þetta svar sem var lagt fram í borgarráði á sínum tíma. Það var lagt fram af formanni borgarráðs þarna í júlí eftir umboði. Mér langt að spyrja í umboði hvers var þetta svar lagt fram
og síðan fá að vita, spyrja betur út þetta svar sem fékkst, að hvort að afnot borgarfulltrúans að bíl borgarstjóra eða bílum í ráðhúsinu, hvort að það hafi verið einskorðað við starfsskyldur hans sem staðgengill borgarstjóra eða hvort að bílarnir voru notaðir í fleiri tilvikum. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Esbjörn Blöndal óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti, kæru borgarfulltrúar. Það er gott að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur vökult auga yfir rekstri borgarinnar og það er gott að hann skuli geta greint á milli stóra og smára atriða. Og jafnframt er gott að hann skuli hafa nægan tíma til að velta sér fyrir sér rekstri borgarinnar og þetta er bara allt hið besta mál. Þetta umræða svar sem að var lagt fram var lagt fram af undirrituðum hér sem að gegndi þá var sem sagt virkur staðgengill borgarstjóra á þessum tíma. Svarið er bara nokkuð ítarlegt og tæmandi, þetta er það svar sem var lagt fram. Ég hef ekki ég held að það sé óþarfi sjálfur sér að ég fari að leita eftir nákvæmum tilvikum. Viðmiðunin var svo að þegar að staðgengill borgarstjóra notar bíl borgarstjóra þá var hann að gera það sem staðgengill. Það er tiltölulega einfalt. Það er rétt að minna það að hér voru á sínu tíma tvær bifreiðar og tveir bílstjórar, bæði fyrir forseta borgarstjórnar og borgarstjóra. Síðan var árið 2010 þegar að síðasti meirihluti tók við ákveðið að fækka þessu. Annar bíllinn var seldur og einhvers eitt bílstjóri var að störfum. Það var hluti af hagræðingu og reyndist bara ágætlega og ég held að við þurfum ekkert að eltast meira við þetta. En svarið var nokkuð skýrt. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Esbjörn Blöndal hefur lokið við að veita andsvar og það hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskað eftir að svara andsvari. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Esbjörni Blöndal fyrir að svara þessu og svaraði minnstakosti hver eftir hvaða umboði þetta var og einnig sko að viðmiðnin hafi verið sú að þegar staðgengill borgarstjóra notaði bíl þá hafði hann gert það þegar hann var að sinna starfskyldunum sem staðgengill. Það er spurning hvort það sé sniðut að sér tala viðmiðin í þessu samhengi, hvort að reglur er ekki að vera reglur. En maður fékk líka smá skensko frá borgarfulltrúanum eða formanni borgarráðs fyrir að fjalla um þetta. Sagt það sé gott og var að vera að tala um stóra og smá atriði. Og það er nú bara þannig að ég held að borgarfulltrúar vasist bæði í stórum og smáum atriðum og þegar þarf að koma ykkur lag þá skiptir ekki öllu máli hvort það eru stór sem atriði. Við þurfum að hafa í huga að það er mjög hort til stjórnsýslu í ráðhúsinu í öllu borgarkerfinu af öllum þeim þúsundum starfsmanna sem hér eru og ég held að það sé bara kunnar að fá þurfa að segja að góð vinnubrögð hérna í ráðhúsinu og fylgni við reglur, fylgni við skýra reglur, það gefur tónin í borgarkerfinu. Ef að það er lausung hér á þessum stað, þá er, og menn sjá gegnum fingur sér þó að fara ekki alveg eftir reglum, þá er það fljótt að smitast út í allt kerfið og þá álita kannski geta einhverjir út í kerfinu álitið að fyrst að svona séu hlutinni gerðir í ráðhúsinu og ef ykkur lausungir þar þá megi þeir líka standa þannig að málum. Ég tek það ályktun að þurfa að skerpa betur á þessum reglum. Það er alveg ljóst að menn koma hér upp og verja þetta kerfi, segja sem sagt að og verja það að formaður borgarráðs, hann hafi það afnót af þessum bílum, jafnir þó sem það sé ekki starfsskyldur að ræða, fyrst að bara tala viðmiðun. Og þá langar til að spyrja formanninn eða borgarstjóra eftir atvikum,
hvort það sé því að ekki æskilegt að sé bara skert á þessum reglum og ef að formaður borgarráðs á að geta nota bílinn þá sé það sett inn í þessa samþykkt sem ég vísaði til áðan í staðan fyrir að hafa þetta eitthvað í lausu lofti og þá sé það bara alveg skýrt að þeim sem gegnir þessu embætti hann geti notað bifreiðar í eigu borgarinnar og eins og forseti borgarstjórnar og borgarstjóri hafa sannlega heimild til. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi S.B. Blöndal. Forseti, og getur borgarfulltrúar. Ég held að það væri bara ágætt að hafa skýra reglunum þetta eins og annað. Það er ágætt að það nefnir ráðhúsið sem fordæmi í stjórnsýslunni. Því að það er mjög gott fordæmi, það hefur, ég þekki náttúrulega bara til síðustu fjögur ár, það gekk svo sem ýmislegt á, árin þar á undan, en á síðasta kjörtímabili þá voru gerðar ýmsar úrbætur held ég á stjórnkjöru borgarinnar og ég held að það sé óhætt að segja að það sé flest til fyrirmyndar þegar kemur að stjórnsýslunni í ráðhúsinu og það er margt sem að staðfestir það. Þessar reglur varðandi afnot staðgengils borgarstjóra að bifreið borgarstjóra þegar hann gegnir skildum sem staðgengil, það hefur því miður líklega ekki náðst að setja það í forgang við smíði regluna, starfsregluna í ráðhúsinu, en þar sem hlutir eru nú komnir í hans gott lag, þá segi ég að það sé bara ágætis færi að huga að því núna. Takk fyrir. Borgarfulltrúi S.B. Blöndal hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og þá svarar ansvar öðru sinni, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, þakka fyrir að mörguleiti ágætt svör, þó stenst formaður borgarráðs ekki freistinguna við aðeins að svona dreifa umræðan á dreif og vísi eitthvað annað, fara að tala um löngu liðin tíma. Við erum bara að tala um eins og hlutinir eru núna og það hefði þetta verið æskilegra að hann hefði bara sagt það hreint út að þarna mætti svo sannlega standa betur að málum og reglur eru skýrðar til að koma í veg fyrir að þetta væri einhverju lausu lofti sem það því miður hefur verið. Nú, það fór aðeins á flóti þessari umræðu í sumar að borgarfulltrúar fengju engan styrk sko vegna bílafríðinda. Það er rangt, það segir í samþykktinu starfsgreiðslunar að starfsgreiðslu upphæðin hún setja að mæta öllum persónulegum starfskostnaði og þar með séu talda ferðir innan höfuðborgar svæðisins. Ég held að segja að því að endur skoða þessar reglur og hvort sem enn vilja að taka skýrt, kveða bara skýrt á það hverju nákvæmlega hafa rétt til að nota bíla eigu borgarnar og ég persónulega tel að það fari best á því að annarkort hefðu bara allir borgarfulltrúar heimi til þess eða engin. Ég held að verða þá bara betra að taka út heimild eða ekki taka út heimild, já, að engin borgarfulltrúi þetta starfsgreiðslunar séu látnar duga og þá sé það bara borgarstjóri sem starfsmaður borgarinnar og embættismaður sem hafi þessa heimild en við borgarfulltrúarnir ekki. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá er næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Forseti, borgarstjóri og borgarfulltrúar. Ég tek til máls undir lið númer 22 í fundargerð borgarráðs frá 28. ágúst. Nú eru umræður sem við áttum þar á fundinum.
Mig langar að beina í því máli verið að forgangsréttur Reykjavíkurborgar samkvæmt upprunalega samkvæmt lóðarleigu samningi frá 1942 en síðan lóðarleigu samningurinn endurnýjaður 2010 og vísa þar í að raunverulega allir þessi gömlu skilmála frá 42 gildi og þar með talið forgangsrétturinn. Þar sem að við stöndum frammi fyrir mikill húsnæðis eklu í hérna Reykjavíkurborg og erum í vandræði með nýbyggingar og að félagsbústæðir náu til dæmis að sinna skildum sínum og hlutverki. Þá ætlum ég að boða bókun undir þessum lið og skora á borgarstjórn að eiga frumkvæði endurskoða stefnu sína varðandi nýtingu forkaupsrétti þegar að svo stendur á eins og í borginni núna að það húsnæðis ekla. Og já, ég nú verið ekkert að fara til upplýsaka fyrir borgarfulltrúa að meina neitt annað með þessu heldur en það ástæða fyrir því að þessi atriði eru í lóðarleigu samningum að Reykjavíkurborg með forkaupsrétt. Það hefur verið húsnæðisekla í borginni áður og ég tel að það sé rétt að endur sko að það afstöðu sem hefur verið að það hafa alltaf verið hafnað automatist forgangsrétti að hálfu Reykjavíkurborgar og til dæmis eins og í þessu máli að þannig verið að ræða greinlega nánast eða allavega eina hæð í húsinu með Tryggvagötu 11 þessi fermetinn er 225.000 krónur. Verður það að teljast kostakjör fyrir borgarsjóða eða annarra manna peningum með mögulegri nýtingu fyrir með breytingu á skipulagi og mögulega hérna þarna komi íbúr enda þetta í blandaðri byggð þetta svæði. Ég sendi þér bókun en annars hefur lokið máli mínu. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir hefur lokið máli sinni og mun þá lesa upp bókunina undir lok fundar gerir að fyrir. Þá hefur borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágæta að taka upp þessi forgangsréttar ákvæði. Þau eru mjög víð í borginni, sérstaklega þar sem að verið var að byggja íbúðir yfir fólk sem áður bjó í heilsuspillandi húsnæði eða bröggum. Dæmi til dæmis blokkir í Altamýri og mjög víða sem að þar sem að landið var úthlutað á einhvers konar sérkjörum eða borgin laði eitthvað til við uppbygginguna og þá hanga inni í gömlum skilmálum forkaupsréttar ákvæði. Það er líka forkaupsréttar ákvæði allstaðar á hafnarsvæðum. Höfnin áskilur sér réttis að ganga inn í viðskipti milli einkaaðila á hafnarsvæðum. Þetta er með öðrum orðum það víða að ég held að við verum hugsað mjög vel áður en við ætlum að taka upp þá róttæku stefna ganga inn í svona samninga einkaaðila almennt. Að minnsta kosti er algjört lágmark að það verði lagt mat á að sé einhver ríkir almannahagsmunir til þess að verður trufla fasteignaviðskipti þannig. Og ég held að fermetraverð í viðskiptum sé ekki endilega góðu mæli hverði að ég þyrfti þá minnsta kosti rökstuðning fyrir því að borgin væri að sjá í raun kauptækifæri gegnum fasteignaviðskipti ef umræði eitthvað sem telst svona hefnir eða eðlilegi gjörningar. Auðvitað geta verið á þessu undantekningar sem að þurfi þá að meta en að setja þetta í samingi við húsnæðiseklu núna að ganga inn í fasteignakaup þar sem að er skrifstofahæð að ganga kaupum og sölum. Já, mér finnst það mjög róttækt, ég verð að segja það. Og ekki vissum að það sé leið sem sé almennt skynsamleg að boða sem stefnu borgarinnar að því að þetta er einfaldlega það víða. Þarna er spynskortið mjög ítalegra umræðu hér á vettvangi borgarstjórnar áður en við ætlum að leggja það sem einhverja meginreglu. Og borgarstjóri lokið máli sínu, ekki var fleiri hvað sem ljós vegna þessa liðar og umræði lokið. Þá tekin fyrir tíundur liður á dagskrá þessa fundar sem eru fundagerðir forsætisnefndar frá 2002 og 2020.